Richard Chimwendo Banda omwe akusungidwa ku ndende ya Maula pa nkhani yoganizidwa kuti adakonza upo ofuna kupha munthu, ataona kunena kuti treatment yomwe akulandira ndiyosasatira malamulo, adaganiza nkhani yawoyi zokayitula ku apilu kuzokayitula ku bwalo lalikulu la milandu, ndipo dandaulo lawo lalikulu lidali lofuna kuchoseredwa remand warrant imene idatuluka pa 15 December mchaka chapitachi cha 2025, imene inkaonesa kuti iwowa akuyembekezeka kukhala ku Maula prison kwa masiku 90, ndipo malo make iwowa nkhani adayitengera ku bwalo lalikulu la milandu la Chief Resident Magistrate Court mu mzinda wa Lilongwe, kumene iwowa amasakasaka chilungamo komanso kufuna kumva za pempho lawo la belo, ndipo bwalo la milandu lalikulu la apilu lidanena kuti mlandu pempholi adzalimva pa 9 January chaka chino cha 2026, ndipo yemwe amayembekezeka kukamva mlandu ndi ya Justice of Appeal amene Dolofe Nyakaunda Kamanga, ndipo malo wake tsiku lalero litakwana kumene ku Chief Resident Magistrate Court of Appeal imene ili yakulilongwe, anthu adasonkhana kumeneku ndipo adali tcheru kudikirira kuti amve momwe zikhalire pa nkhani ya pempho lawo limene adapempha belo pa nkhani yokhuza remand warrant ya 90 days imene imaonesa kuti akhale akusungidwa kumeneku sadamve pempho lawo kuti liti bwanji pa nkhani ya belo, ndipo Supreme Court of Appeal yakana pempho la maloya a Honorable Chimwendo Banda ndipo kana kuti atuluke ku ndende pa belo, ndipo nkhani anayibweretsa ku khoti lalikulu kwambiri ku Malawi kuno, koma jaji wakana. Apa ndiye kuti akhalabe ali ku Maula mpaka na masiku omwe adayikidwa pa remand warrant akwane. Koma chinthu china chomvetsa chisoni chinali chonena kuti kunalibe ngakhale mmodzi wa chipani cha MCP supporter kapena akuchipani ku khoti kupereka chilimbikitso ndi umodzi kwa Chimwendo Banda, zimene zapereka mafunso ochuluka kunena kuti zonse zimene adachitira chipani cha MCP zija sizidaonese kukonda kwawo chipani, kamba kunena kuti onse amene amathandizana nawo kuchita zonse zimene amazichita mu nthawi ya kampeni kaya mu nthawi ya misonkhano ya boma sadapezekeko ku bwaloli kumene iwowa amakamva mene angayankhidwire makapa nkhani ya pempho lawo la belo. Chonchopo ndiye kuti tinene kuti ubwenzi kumene udalipo pakati pa iwo ndi chipani ichi ndi ubwenzi anga wankhwangwa umene amafotokoza kuti ndi umene umakoma pokwera koma potsitsa achita choponya. So nkhani ya Chimwendo Banda yausa mafunso ochuluka, ngakhale ya Malawi ambiri akunena kuti bwaloli lachita bwino kamba kunena kuti achimwendowa akhala akuchita zosayenera zochuluka, ndipo zimene akukumana nazo ndi chifukwa cha zomwe iwonso akhala akuchita, ngakhale wenanso akuti ayi bwaloli silidachite bwino, adayeneleka awapase belo kupeza zinzawo amene ndi achina Vitumbuko Mumba, achina Jessica Bwira, achina Colin Zamba, onsewo adawapasa belo, koma nchifukwa chani Chimwendo Banda. Komano khoti monga takamba kale lakana pempholi, ndipo malo mwake panopa Chimwendo Banda akupitirirabe kuwasunga kumeneku ku Maula prison pa nkhani imene tikufotokoza kuti akuwaganizira mlandu ofuna kupha munthu, ndipo malo mwake iwowa apitirira kukhala kumeneku, ngakhale anthu ambiri akhala kulankhula zochuluka kuti umboni omwe adapereka yemwe amafuna kuphedwayi ndi umboni osamveka, pamene bwaloli likupitirirabe kuwasunga kumeneku ku ndende. Koma apapa ndi pameneno anthu ambiri akufotokoza kunena kuti what goes around comes around, chakudza akuti sichimba ng'oma ukatambatamba kunja sikumachedwa kucha, ndipo
monse momwe ankatumbwa mu nthawi yomwe MCP idali mboma iwo amaona ngati sazatoloka. Kumeneko ndikulankhula kwa anthu ochuluka osati ife kuno kusama mavita ayi, tikukupatsirani zimene anthu ena akulankhula maka pamomwe iwowa achitiridwa jaji kumeneko ku bwalo la milandu la apilo mu mzinda wa Lilongwe, kumene akhala akupempha za belo koma sizidayende monga momwewo amaganizira zachitika mosiyana napo ndi malingaliro awo. Chonchipa ndiye kuti apitirirabe kuoneredwera pa windo kumeneku ku Maula prison, ndipo apitirirabe kukhala mopanda ufulu monga omwe amakhala nawo nthawi zonse. Musaiwale paja kuti iwowa adachita kukazipereka kumeneku atamva kuti search warrant ndi arrest warrant yatulutsidwa. Malo mwake iwowa adakazisiya okha kumeneku ku bwalo la milandu, kumene adatsekeredwa pa mlandu okhuza kufuna kupha munthu. Tsopanopa ndi momwenso akusaukira belo. Mwina akanawamvirako chisoni chifukwa kuti mwina samathawathawa. Anyway, sitikudziwa kuti zitha motani zokhuza mkulu ameneyi, chifukwa ndikuti nkhani yawo pang'ono ndi pang'ono ikupita ni kulirabe, chifukwa ndikuti posachedwa patikhalanso tikumva kuti bwalo likuyenera kuyamba kulowa kuti maumboni onse okhuza nkhani iyi ayambe kuperekedwa. Koma padakali pano akungowasunga kaye chifukwa choti pali kafukufuku wina yemwe akuchitika kufuna kusonkhanitsa maumboni onse okhuza nkhani, ndikuti bwalo likamazayamba chilichonse chokhuza nkhani chisakhale chilipo. Koma padakali pano chimene tingakhale nacho, chimene tingachigwire kuchokera lero pa 9 January kufika pomwe pakwanire 90 days, ndikuti ndi mwezi wa March, ndikuti iwo adzakhale akutulutsidwa mwezi wa March, pamene adzakhale akupasidwa belo. Ndikuti padakali pano akhalebe pa remand kumene kufikira 90 days itakwana, ndiye kuti January yense akhale ali kumeneko, komanso February yense akhale ali kumeneko kufikira mu March pomwe iwowa adzakhale akupasidwa belo. Komano ndikutinso mlandu uzakhala pafupi utayandikiranso kuti uyambe kulowa, ndikuti bezikhalabe zovutirapo kuti iwowa akakhalebe pa ufulu. Ndikuti atakhala kuti awapezanso olakwa ndikuti sachedwanso kulowa. Ndino ndizoti sitingakambe zochuluka, komano through comment section ni momwe tingadziwire kuti ino mukutipo bwanji paganizo la court limene iwo apereka pokana pempho la belo limene adatulutsa amenewa kuti akufuna atapatsidwa belo. Komanso china limene takamba kunena kuti palibe wa MCP walo ndi mmodzi yemwe adapita nawo kukamva nawo amene bwaloli limapereka chiganizo chawo pa nkhani ya amenewa Richard Chimwendo Banda. Monga tonse tikudziwa amene takhala tikuona komanso kusatira misonkhano yochuluka, akulu amenewa akhala akulankhula komanso kuthandizira Lazarus Makikafe Chakwera kampeni yawo kuyipangisa kukhala yotentha. Komano momwe tikukambamo Lazarus Chakwera salinso mdziko lino la Malawi, ndipo posachedwapa tidakufotokozerani kuti pamene ali lawyer yemwenso ndi mmodzi mwa membala a chipani cha MCP amene ndi Ayuba James adadandaula kunena kuti Lazarus Makikafe Chakwera sakuonesapo chilichonse kwa cha anthu amene amangidwa, ndipo palibe kalikonse chomwewo akulankhulapo pa nkhani. Ndinonso tikukamba kuti lero ngakhale nkhani idakalowa ku bwalo la milandu iwo abe sali mdziko lino ndipo sadaonekere, ndipo palibe kalikonse kamene tamva komwe alankhulapo kokhuza nkhani. Koma nkhani ya Chimwendo Banda yachita raise ma concern ochuluka. Ena akumati izi zili chonchi chifukwa choti Norman Chisale ndi amene panopa ali ku Homeland Security, kuti mwina ndi amene akupangisa nkhani ya akulu amenewa kuti izikhala yolimbabe kuti akamverede chisoni pa zimene akupempha. Chifukwa kumbukirani mu nthawi ija MCP itatenga boma nayonso idazunza kwambiri anthu angapo kuphatikizirapo Achisalewo nawonso akhala akutsekeredwa ku bwalo la milandu maka pa mlandu okhuza nkhani ya tsimenti, komanso nkhani imene amawaganizira kuti akukhuzidwanso ndi kuwombera munthu, kumene bwalo la milandu litatha kuchita kafukufuku lidawapeza kuti iwowa siolakwa. Nde komano pali zingapo zimene zidachitika zimene Norman Chisale kufikira tsiku la lero amazidandaula, mwachisanzo kuchitiridwa freeze account yawo kumene amakanikanso nkomwe kutenga fees ya
nawo ngakhale ndalama yogwirisira ntchito zina zimene iwo amatha kugwiritsa ntchito monga akaunti yawo. Ndi mwina tenene kuti ndi kubwenzera kuti is political zalowa ndale kuti Norman Chisale akuchitira zinthu zitintini kuti akubwenzera zimene wonso adachitidwa. Ndi zimene mwina anthu angakhale akuganiza, komano mwina tiperekenso funso kunena kuti ukakhala kuti uli pa position imene ukuyenera kuchita apply malamulo usachita apply chifukwa anthu azitanthauzira mwina. Anyway, ndi zimene mwina anthu angafotokoze kuti Norman Chisale akubwenzera, koma mwinanso nkutheka zinthu zikuchitika monga malamulo, koma mwina ifoti anthu kuganiza sitingalesane titha maganiza kuyerekeza zimene tingayerekeze, komano mmene zilili ndi mmene zilili pano. Amene wa Richard Chimwendo Banda kumaula ena akuchita link ndi nkhani ya sewero la Welcome to Maula kunena kuti mwina imeneja idali prophecy kuti ankalotsera kunena kuti wina wake mchaka ichi akhaleno akupita kumene kuja yemwe adakhalapo nduna. Ifa mukaonesesa film ija idafotokoza zochuluka zimene mukazichita lireti ndi lero zikuoneka ngati alipo ankanenedwa ndipo zafika nthawi yake yoti zinthuzo zikwaniritsidwe. Ndimaufuna iwe kuno unduna kulibe, unduna nathira kunja konkuja, unduna uno kulibe zoda iwe ndi minister ndikomwe kuja konai ndepano ndakumva dzulo ukumanyirika zakudya zakuno uli zakudya zake sizikuoneka bwino tumadya kamodzi. Zakudya zakuno ndi zimene zizi waiwala kuno nali ndi mwayi otuma kalo wa parliament muja iweyo ndi ma MP anzako umakambirana za budget yakuno ndemu makambirana za budget yosalongosoka ubwera kuno kunuza kumane ndi zakudya zolongosoka zachokeraku mukaona ngati kuno simudzatani simuzabwera. Ma MP anzako akumabwera pa gate paja maza kuona wauze kuti pano akamakakambirana so za budget yakuno ku prison azidziwa kuti kuno kumakhalanso anthu azikambirana za budget yokwirika ya zinthu zakunoko kuti kunoko tizidya bwinobwino wozali zimene unyinyirikazi rumangodya kamodzi rumangodya nyemba umafuna uzidya zotira galiki kuno UMP unatha uminista unakuthera chimimba chako chiso chikuphwera tifanana kuno amakaniza mowa kumasiwaona madola kuno ndife kujaku kumavuta osakupeza kuti yankhulane ndiwe appointment apa uyu ulibezo bodyguard ulibe unduna uja umatha de umalero akumanga moyo wako wonse de uyona rubangwetu ndi zimenezo zije usamanyinyirike osadiyang'ana ngati munthu opyeza ya chiphwera chimenechi kunoko munthu umabwera udzasintha umasintha khalidwe umasinthanso maonekedwe ukamaza tuka muno uzakhala ukuoneka mosiyana ndazi zako chaphwa chimenechi khalidwe sukasinthika ije ndi upeza kuti ndimapita kuti naiwala. Anyway, ndi maganizonso amenewo tilibe proof iliyonse kunena kuti filimu ija idali prophecy kapena idalidi ikudikirira wina wake kuti izachite march, popeza ndi nkhani zimene zimalembedwa zomwe zitha kuchitika zimachitika zidachitika ndenu tingathe kupanga linki monga momwenso tingakwanisire, komano ndi maganizo chabe sikutanthauza kuti Chimwendo Banda ndi amene filimu ija idali yawo poyembekedzera kuti iwo akadzalowa ndiye kuti izakhale ikuchita lifa iwowo. Komano monga takamba kale timve maganizo anu kudzera ku comment section. Mu video ya mtsiku lero mudali ndine wanu Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda osaiwala kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa mavideos amene tikukonzerani pano pa Sam Veta YouTube channel. Bye.